Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya, Mas Boy, dengan channel saya di channel Mas Boy, channel TV 275. Jangan lupa subscribe, share, komen, like biar saya semangat lagi buat videonya. Saudaraku, salam sehat selalu, saudaraku. Alhamdulillah, saudaraku, ayamnya sehat-sehat semua. Anak ayamnya sehat-sehat semua, saudaraku. Induknya sehat-sehat semua. Kalau ternak ayam dilepas liarkan begini, saudaraku, insya Allah ayamnya sehat-sehat semua, saudaraku. Tidak gampang kena penyakit. Sore hari ini lagi ngasih makan ayam, saudaraku. Mumpung lagi pada pulang semua ayamnya, saudaraku, jadi dikasih makan, saudaraku. Kalau ternak ayam dilepas liarkan begini, saudaraku, ayamnya sehat-sehat semua, saudaraku. Walaupun diliarkan begini, di sini aman, saudaraku, tidak dimakan garangan, saudaraku. Sambil duduk-duduk menikmati secangkir kopi hangat, saudaraku, sambil melihat ternak ayam, saudaraku. Sambil melihat ternak ayam yang dilepas liarkan, saudaraku. Oke, saudaraku, sampai di sini videonya. Sampai ketemu lagi besok di video selanjutnya, saudaraku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, saudaraku. Salam sehat selalu.